Keduk kelak arat aphan kepipon nangji asang Tumpreng ingnam along kelongpon. Pherangke amen pen Pramod Das rong arat atum aphan kether kehapthap. Rongmongve Bibi Akhro arong along BJP asong along kachingbedun amei kangni. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Jurbon Kilingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Phre niphai 19 arni kopi koson pen lone Tumpreng ingnam along rat aphan kapanongpi Food Corporation of India pen kepon thoila pho tovar akung along longpon loklo. Kopi athesi rat atum LAMPS along pen sang kelong aphai kejum hek titima, lake lapuson tovar bithe kepaklo tekang kedo ajoksi rat atum along an kele aphai jum hek titi pu angthek abangke kedamtang Phre niphai 19 arni Tumpreng ingnam along FCI asang thoila pho kelong penta angthek langdaklo. Athe bangso asang keponbom atruck along pen komatne abangphu atum le paklo tekang ke pulote amethang amat ke klo thekthe. Ahok, kedamtang Phre niphai 19 arni Tumpreng ingnam anglum tovarpi along rat aphan kapanongpon asang thoila pho longponlo. Bangso asang komat lapen kopi apot tong tovar along amat le kebi tekang lone lake madu abangphu atum ta kachinipon ave. Bonta kethekdam longvek abangphu abang pen kaningjepon ateng ke LAMPS asang keron along penang an kechokche do. Laso ajoinesi pini lapuson tovar akung bithe ta FCI asang longpon loklo. Lapuson asai langno keklem atum kedo pen ajoksi kaike amat ta rat atum aphan sang keron abangke pajum hek titilo. Lapen bangso asang abangke Ghilani LAMPS asang tahai pusi ningjepon. আজি দুখীয়া ৰাইজৰ বস্তুবিলাক এনেকৈ ৰাস্তাই ৰাস্তাই যদি পেলাই পেলাই থৈ যায়, আমি ক'ৰবাত 5 কেজি পোৱা ঠাইত আজি 2 কেজি পাই আছোঁ, 3 কেজি পাই আছোঁ, ঠিক তেনেকুৱা ধৰণৰ এনেকৈ বহুত ঘটনা চলি আছে। এইটো কাৰণে আমি ভাবিছোঁ যে এইটো চাউলটো আমি লৈ যাব পাৰোঁ, কিন্তু হ'লেও আমি মিডিয়াক জনাম আৰু থানাত জনাম বুলি ভাবি আমি চাউলটো ইয়াত বৰ্তমান ৰাখি থৈ দিছোঁ। এই চাউলটো ক'ৰ বুলি ভাবিছে আপুনি? এইটোতো ক'ব নোৱাৰোঁ, এতিয়া কি FCI চাউল হয় এইটো। এইটো মোৰ মতেতো আমাৰ ঘিলানী লেমছৰে হ'ব পাৰে। সেইটোৱে আৰু মোৰ ক'বলগীয়াটো। Hala pu Rongkhang LAMPS aphan akoi kevan aputhak LAMPS chairman lapen chunbang pherangke amei ingniponsi lamklar chipipon. Bangso ahut abangke nelitum a-LAMPS asang abangke FCI pen nangkelodun ateng pen choklim. Lasi nelitum pen katebok het amat nangkejonglok abangke chokche. Athema nelitum asang abangke choklim pusi pherangke amei along pen lamklar chipipon. Pedap adap alam alam ala Tumpreng ari jamo sang kelong pu alam aputhaksi adap komatne morning walk kedam puta amat rijab along sang kup ron theklonglo. Amat laso asang ingthumlo, amat sang bosta longlo pu. Amatsi halatum pu abangke tebok het tema jo. Nelitum Rongkhang LAMPS asang jibon kosonsi nang suspect. Ba nelitum amatsi nang jo. Lasi nelitum abangke adap pen patumi 18 asang. Nelitum aphan FCI pen sang nang release. La challan nangtokdun ateng pen nelitum pu secretary kapok, hala labour atum hisap po, ihum pen 190, lason asangsi nangkelodun. Si ihum pen 190 asang choklo pulote nelitum an ne bathai odelo. Nelitum Ghilani pu alam abangke ahum tin ta 190, anpen hala company agari abangke 270. Sonsi nangkedun. Si hadak FCI pen nelitum kelong nangji an ta chok-et amatsi nelitum aphan Ghilani hobo neki pusi hadak kipu sita labangke nelitum Ghilani asang kali pusi nelitum rat aphan thani aphan nang. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Pherangke amen pen Pramod Das pu abangphu Diphu rongsopi Santipara rong arat atum aphan kether kehapthap aputhak rong arat atum chingrumsi Diphu Town Outpost along lamhoi kepidam. Kimu kechan asonsi pherangke ta penang an nangchanpik tanglo. Arnivangsi pherangke aphai nangkebat ajok longri arlo meheno kachoklem apherangke atum ta nangdokoklo. Pherangke amen pen ajahak atum aron re kachoklem thap kachoklem phru ajok ahokpet keklem kedam kachepaduk apherangke atum aphan nongno kejopon ason mandetlo. Lason thaksi Pramod Das pu abang puta pherangke amen pen rong arat atum aphan kether kehap thap ajok pherangke ahamphang along isi nongno kevan ason mandetlo. Birta kerip dunlong ateng ke Diphu Ward number 1 Santipara VDP Committee sengdet aphi ta Pramod Das pu abangphu amethang si VDP amaiphu lapen News Time Assam reporter pu chekrongsi Santipara Colony amonit atum aphan kether kehap ajok Santipara VDP Committee pen Santipara Colony arat atum chingrumsi Diphu Town Outpost along lamhoi pidamdetlo. VDP Committee amaiphu Lal Mohammad pen kongchunbang Fakudin Islam atum pen pherangke atum angno klardak alamthe kaningje arju-ik sinang. সিহঁতে নিজে নিজে কেনেকা প্ৰেচিডেণ্ট হ'ল, আমি ক'ব নোৱাৰোঁ। আমি বিহাৰত গৈছিলোঁ, বিহাৰৰ পৰা আহি শুনিলোঁ আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট পৰা আঁতৰাই দিয়া হৈছে, বেংকত যিকেইটা পইচা আছে সেইটো উঠাই লৈছে। এইগিলি কাম কৰে সিহঁতে। সিহঁতে প্ৰেচিডেণ্টক কোনো তাক পাতাই নাই। আমাৰ শান্তিপট্টি আমি মাজেদি যিকেইটা আছে এইটো কোনো পাতাই নাই তাক। নহয়, কোনখন কমিটিৰ আপুনি president? VDP, VDP. VDP? শান্তিপট্টি, শান্তিপট্টি। শান্তিপট্টিৰ? শান্তিপট্টি। মানে এতিয়া কোনে ইলিগেলি প্ৰেচিডেণ্ট বনাই হৈ লৈছে? प्रमोद दास। हाँ। और प्रमोद दास कहाँ का लड़का है? शांतिपारा का लड़का है? नहीं, शांतिपारा का नहीं है। वो उसका वो बाहर का है। वो कहाँ का है? बाहर का है। माटीपुंग। माने आप लोग को पता नहीं है वो नहीं, हाँ, हमको तो खुद पता नहीं, हम तो घर में गया हुआ था। मतलब प्रमोद दास का कोई घर नहीं है वहाँ पे आप लोग का? नहीं, शांतिपारा नहीं, में? नहीं, नहीं, शांतिपट्टी में घर नहीं है। আৰু আগৰ আমাৰ আছিলে আপোনাৰ, হেৰি, 3500 আগৰ টকা আমাৰ জমা আছিলে বেংকৰ একাউণ্টত। তাৰপিছত কি হ'ল মানে, সেইটো একাউণ্টত ধৰক মোৰ আৰু প্ৰেচিডেণ্টৰ হেৰি আছে, জইণ্ট একাউণ্ট আছে। তাতে মই ছেক্ৰেটেৰী, মানে বেংকৰ হিচাপে ছেক্ৰেটেৰীও মই নহয়। মই কেনেকুৱা ছেক্ৰেটেৰীৰ পৰা ওলালোঁ সেইটো ময়ো ক'ব নোৱাৰোঁ। মোৰ জেগাত বেলেগ এজন ছেক্ৰেটেৰী হৈ কেনে সি টকা ওলাই লৈ গ'ল তাৰ চাইন পৰা। আৰু প্ৰেচিডেণ্ট ছাৰে ৰিজাইন দিয়া নাই, প্ৰেচিডেণ্ট ছাৰৰ জেগাত প্ৰমোদ দাসে সি প্ৰেচিডেণ্ট হৈ কেনে চেকত চাইন মাৰি ইহঁতে দুটা টকা ওলাই ল'লে। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Bibi Akro arong along kedamtang Phre niphai 18 arni ASDC, CPIML, APHLC rat chari asong pen kadokave bang 101 sose arat atum BJP rat chari asong along kachepa-okdun amei padopon. Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangtebok-ong rongso rongbot arat atum aning kaphirphar pen rat chari asong along ihin dunrup ihin dunrut apor nanglebom tanglo. Lasonsi kedamtang Phre niphai 18 arni Socheng Dhenta constituency Rongmongve Bibi Akro arong along BJP asong ahin pen chepatirpiponsi kachingbedun amei padopon. Bangso amei along sorkar pen lamdon kachetok hele ke-ot asong song throk atum aphan karcho amei padopon. Bangso aphi song throk hele kamat ke-ot asong angbong pen rat chari asong along nangkachingbedundelang atum setame BJP asong along chingbedunlo. Lapen non MAC kilik ahut BJP asong aphan pahaipondetlo pulote rat aphan tovar dolong setame semarponphitpo pusi MLA Darsing Ronghang pen ningjepon. Pini amei along abangke lahenlo, je neli tame chechaklo, inut MLA hisap, je dak Rongmongve ahavar henlo, pini la kedam kevang, labangso tovar, vehicle labangso pina kesiksak do, lasi neli, la non kevangji, neli tam ningkan 5 angbong ke, vehicle, ne MLA constituency arlo, Socheng Dhenta lapen Korkanthi MAC constituency aphansi neli tovar dolong amokha tame ke-ongdung labangso akam keklem pon aphansi pini amei along de lam chakchak. Laso atengsi non vangji arni tame neli klem ponvekji pusi neli nangtum media pen neli kadokave rat aphan pachini. Social media along kapaklangpon nelitum PDCK asong klembang do-an amat le nelitum BJP asong along nangkedun-et lapu kali. Nangkedunde atum ta do pusi abarim PDCK amaiphu Songbijit Ingti pen ningjepon. Lason social media along do to he. Anke lake he. Nelitum cadres ke do mati. Nelitum pra 1400 abisi ta do. Lasi kadokave cadre ke nangdun japji. Dun japji. Nelitum along dun japji. Athe to cadre ke nani dam. Nani si do. Akaprek asong atum he. Ke halatum si hala aphrang, hala nelitum, hala non kaprek BJP along nangdun cadre atum aphan phone lopo. Pini ne chingkipo. Sitame puna ke alang abangke recording bidet. Bidet. Anke hala abangke chininepo, chingkidunpo. Anke ahut abangke chepong sai lason ta do he. Lake neli ke kosonlo kepuji kadokave lake inut banghini amonit do he, lason he. Inut banghini amonit do. Itum angbong kapachetonte aphan, division kevanji aphan, netum angbong chelang seletji aphan lahai do he. Rat aphan ta pamanghuji aphan. Mane atum si ka-use bom latum aphan. Kalang de. Ne mane a-party. Kalite mane amonit atum si latum aphan ka-use bom. Latum amonit he. Lasi si social media along chethan. Sitame lake rat atum aphan netum ke non thanbomlo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live. Chokihola Police Station angkang lapen Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Resak Hidi Arlongpi Rasar Tokbi arong along kedamtang Phre niphai 14 arni biscuit kecho pen inut kethi lapen bang 52 arat atum kesodet ajok se chelangdam nangkoklo. Bangso biscuit kecho pen menmen kesodet ajok kopai kelangno pen inut amuso Karlitang Mahun Terangpi bangso pirthe pen che-otekang nangkoklo. Lasonthotsi bang 52 arat atum sitame keso longdunloklo. Bangso ahut tongsekot pen bang 46 atum Bokajan CHC along, bang phli atum aphan DMCH lapen bang hini atum aphan abangke Dimapur along an se langdam nangkok. Bangso keso kachelang arat non an keso meponsi puthot amethang ahem arit along an nangchele thutanglo. Koilamati havar kedamtang Phre achiklo niphai 13 lapen 14 arni, arni kelangno arni asonsi mandetlo, athe inut biscuit kecho pen kithi lapen bang 52 atum ke bangso biscuit along poison dokok pen ajok bangso biscuit kecho pen keso tongsekot pen Bokajan along bang 46 lapen Diphu along bang phli lapen Dimapur along bang hini atum se chelang nangkoklo. Nelitum bangso biscuit kecho pen keso esek nangkacherapdun lake Nilip MAC Pobitro Rongpi, rat asai klemangphu James Phangcho, Sunil Tokbi, Khogen Terang, MS Koilamati LAMPS chunbang Mohon Singh Teron, KSA abitung atum Sotra Singh Tisso pen danglok ke-ongdung atum nangkacherapdun pen pini arni an methang ahem nangchele longlo pusi pherangke athengno ningjepon. Atum bang an dolo. Kadokave la Bokajan along se kechelang ke bang 46. Bang 46 de. Parke nangli ta labangso biscuit kechodun longvek bang mo? Kalang lo, neli ta chodun longveklo. Nangli koson pensi labangso keso kemedetlo? Dak pen gari chirilo ni. Amatsi direct dak Bokajan Civil Hospital alongsi si chelanglo. Pen so si chelang pensi kemelo. Ladak local MAC akehai Pobitro Rongpi lapen ke neli punu James Phangcho, alanglitum nangcherapdun abirta lo. Lapen parda organization mate hamphang asong atum ta nangcherapdunlo ma? Hamphang asong kadokave atum ta lason lo nangcherap nangchiridunlo. Te lake adai kedo aphan abang ke lake justice vek nangpo. Ingsai vek nangpo. Ingsai vek nangji. Lapen laso aphuthak justice longvek nangji, la ningkan 90 asopi Mahun Terangpi kethi nanglot. Laso ajoine abang ke. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Henu bahi kebi lake Karbi jutang along isi kethenei ajutang lo. Methang Karbi ajutang vir rangrang apor ahut puthot kapachethang pon thuji aphan pura kedamtang Phre niphai 18 pen 19 arni nini apharman Chinthong constituency keparlo Bajongkiri pathu aklam along Henu bahi kebi asai dengpon. Chinthong Youth Development Committee ahin pen kapatirpi pon bangso Henu bahi kebi amei along kadokave rong 90 arat atum cherap chetudun rinti. Bangso ahut hanrot angdeng Henu kebi ponji aphan pura Morinto Bey arong, Kungri Pikro arong, Dengthavali arong, Harlong Sarlang Rongphar arong, Lumarchi Teron arong pen danglok rong 90 arat kadokave don 600 sose atum pensi Henu kechor cherap chetudun. Bangso Henu bahi kebi pon ahut lun tomo kelun kekan pen ning karong chipi pon rinti. Bangso ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Prodip Rongpi alohi sarpo aman pen chetongdun. Atum pen kisuman alam kachethan ahutsi labangso Henu bahi ke-en arjudun longbomlo. Tebon sita ilitum Chinthong ahavar ke klemkle langbo, ba klem ponpe pin langbo. Laso alam nelitum chethan chimum pensi pining abang ke tangte sar nelitum patirpi ponpo, klem pon lonang. Laso ateng pensi Pini CYTC atum patirpi ponsi hen-u ahi kethap. Bangso ahut hen-u ahi kebi pon akurusar kaningje pon alamthe abang le arju pon iklonang. Kecheng ke la sar nangdolo, sar nangdo pen ke risomar nangdolo, risomar do pen ke la Rongker arni hang rubak chak hang anlo, arubak chak hang dun pen ke le jir damlo, jir damlo pen angbong anglo non la handi ke. Lahelo angdeng isi abang, angdeng ke. To dak hen-u sor angdeng abang ke, to dak hala hen-u hang anlo, soma hi anlo dak, mena hi anlo, lapen hen-u panlo, hen-u thaplo, lapen to hen-u. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Durga Puja lake non hetsi kedamlang. Bonta Durga Puja aphi jong Assam angkangpi along corona keso avur kangdang ponthu bom ajoine state adangpi along lockdown pado ponthu nangkok ta thek pusi Assam okpran asaikam kelang a-minister Keshab Mahanta pen paklang pon. Aphrangsi nanglitum aphan isi kenangsot kapachini abirta arju-ik tha. Karbi Anglong Live pen nanglitum athengno along an kevanpi lake ajak dingklui pen ilitum angbong kachethan bom COVID-19 abirta. Assam along Durga Puja talon pondet pen aphi labangso corona keso kangdang ponthu bom angthek puthot klang ponthulo. Assam sorkar pen bangso aphuthak akimi SOP kapangdak ponthu nangkokji angdengsi puthot klang ponthu tanglo. Durga Puja talon pondet pen jasemet Kamrup Metro avaikang along bangso COVID-19 akeso aphai kangdang pon parpik ajok tongsekot pen sikjit amei state sorkar kedeng padolo. Bangso kedeng pon amei along Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma pensi chephemphu pon. Okpran kelang asaikam arpu kedeng pon a Minister Keshab Mahanta pen kapachini pon abirta atengke corona keso avur jongsi Assam alongri arlo ingdang ponthu bom pulote irui angbong sikjit ahukum pangdak pon nangkok tahai. COVID-19 akeso aphai arnivang kangdang ponthu bom ajok ilitum angbong kedo kethak kachiri nangji abang kenangsot. Durga Puja damdet pen corona keso aphai kangdang ateng pen nangli jongsi langdamlo pulote piningve angbong katalon ponji Lokhi Puja lapen Kali Puja anparta vangthupo ningkan kimi. Laso angbong pen ilitum angbong kachiri ave pulote sorkar ahin pen lockdown ahukum pangdak pon ikdet tahai. Klardak pen bangso aphuthak laso arui angbong nanglitum longpo. News report, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton iklo.